Tini oro panda songchalaimani khe Buisu Goria Ter hinwi songchalaimani state level ni panda wngnai. Tei oro tini bubagra panda udbodhon khainai koktwma da 3ta o. 3ta ni somoi ulo khe proyojon nango hinwi kisa unavailable circumstances ni program kisa change khaijak kha 2ta ni somoi o suru wngsinai program. Moyal khai to state level ni khe sara Tripura ni joto jaga ni phaina kok tongmani. Hwnkhe chini oro tongo Kaubru sub division o tinta hakor tongo already. Aro ni to motamoti phailai tongo, hwnkhe bo Pirkai, kisa bo Kaubru side o, jaga khe Katalotma, ayang khe Nalisarai tinta hakor tongo. Khowai rok ni bo phai tongo, khobor mano bo phai tongo. Tei ayang tei onno jaga le bo jaga bo jaga sokpaina tabuksa porjonto sasuk maya. Tei Nalisora ni rok ba aswk sokpaikha malai ya kho. Tei Pirkai ni mane mai Kamalpur side ni sokpaikha koyek jona. Tei local rok, local khe Katalotma hakor hino oro, oro khai to tongo, borok tongo. Tabuk chwrai rokno. Tabuk chwrai rokno sana muchung mankhai aswk no chini je tradition kwmai thangmani, chini sanskriti, culture, hukumu, aborok to kwmai thangkha, baksa kwmatwi kwmatwi tongkha. Aborokno chwng jodi atkina hwnkhe, narwkna hwnkhe, obo hai khe onusthan rokni bisingtwi borok bo chini culture no naitukna nangnai chwrairok, jara boyosko borok rok tei besi somoi sokti kwrwi kha. O chwrairokni dagi jodi abono teisa kha habwi naituk laikha hwnkhe abo teisa tikinai. Chini to nijoswo sanskriti hinmani jemon tabuk Goria, Buisu Ter, nini Kharchi puja, baksa rok hwnkhe chini langa, dingra, nokhai, aborok tabuk chwrairok khutruk rok khe sisi sini liya lampra, tamno hinse sai manliya. O aborokno naituknani, kwmai thangmano kwmai rinani, chini jagani bumung rok kwmai thangbaikha. Muitulung rok wng thangkha, Kochubari rok wng thangkha, Musuima rok, Horinsora wng thangbaikha, aborokno teisa chwng revive khaina bagwi borok je young generation chesta khaikha, abo teisa naithoknai, bobo mannai, ahai ta kok ang abono onurodh khaio young generation bobo abono hamjak thung, chini culture no hamjak thung, abong sudu hamjak khai tongnai ya, abono teisa atkina naitukna khai teisa abono preserve khaina chesta khaina rok, abono ani message. Sinimung kisa sini. Ani bumung Sachin Debbarma, ang Nokhai Manik Bandaro. Ang ko Central Tripura Khatriya Somaj ni Central Committee ni taklai je reform mani committee o jaga o Vice President hinwi nominate khaijakha, hwnkhe emni te khe ang agi o Pirkai Hangkorni chokdri tongmani. Tabukbo tongkho o post no, to duita ek loge chwng tabuk se to khe ekta post ang yakai ni sini. Ei mela koidin cholnai?